Horas madihamu amanami, dohot inanami, nah inaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pajupai tamu saya di program sulu-sulu dohatam. Imana penatupan di lembaga penginjilan Jelafai, manang sodang bertanauli tu Indonesia. Aku pendeta huntal manalu, giot patariason hatan di bata Tuhamu. Alani, jumolo mahita martangyang. Mauliate madiho ali di bata nami di bata jahuba. Ala di hati haon, bodo pihami ubege jalope hatami. Huboto hami do jalagomos huwa persehami. Yang go hatami hati goran, jala hati kosan. Gok huwa somdoi. Sudah hamina persea jalana olo majalo hatami taruli do sian pasu-pasum. Alani ale Tuhan hatahon matami radedo hami ubegesa di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho. Amin. Daman dainang iya hatani debata na boy begot tadi bagasa tikion imana nianet siya Lukas 14 ayat 10 sada songonom ma didok disi. Aina sa napati bohod dirina si paurudo jala na pauru dirina ido si patiboon. Iya hataon hatani Jesus doon. Ima sudah halak na olo pauru dirina patibon ni Jesus ido. Pauru dirina lapatan na dang dijang rohana alai toru rohana manang serep marroha jolma songonon ima na toru rohana jala persetu Jesusi adong do jajeni Yesus naik kon patiboon nado ale gudang ado jolma di pertibion gabe mangalului dalan nokatop dang dihapersiai dia tusi jale di perenguluhon hatani Jesuson. Balik sa tahe asa gabe jol manati bo olo de sipata gabe diulahon akan hurang. Isarana rupani asa tibo pangkatna di papungu hepeng gabe di bayan hepeng nai lo manuguk akajolma. Na asing muse molomar barita di baritahon agka hahibatonna hamuraonna guguna dohot akan asingpe. Ale jolma songni ima jolma na gijang rohana napati bodirina doi didok Jesusi. Atong asa unang hita hape gabi pertutuhan giot mahitanian serep marroha. Tapatoru rohata asa bui taboto takas hatani Jesuson. Ima napola didok pati boon na do akahalak na olo pauru dirina manang paserep rohana. Daman dainang anggojol mana serpera roha perjol sahali ikon persia do ibana tu Jesusi. Dungi muse mangatusi di hatani Jesusi jala di perenguluhon hatanai. Anggodang do tahap persiai hatani Jesuson buha musema hita lau mapernguluhon alai naikod do tahap persiai jala taulahon asa mangulu hita di bagasan hati kosan ni hatani Jesuson. Asa unang betok kita gabe oleng manang humordit alani akhatani jolma. Ale marsiyohot. Gomosta tiop jala taulahon hatani Jesuson. Alana pasti do naikod do patibon na hita molo hita olo pauru dirita manang paserep rohatta. Jolma do si bereng bohi. Ale anggo Jesusi tung si bereng rohado. Aha pena buni di rohata tung di boto ibana do. Molo piadong jolma atar paulata he hira na pauru dirina manang hira na serep rohana. Hape molo adong do na buni di rohanai tibone roha tong doi di boto Jesusi.
Atong siya nasarohatta ma hita marroha naserep. Tapaoru dirita. Asa taruli hita siyan pasu-pasu ni Jesusi. Ima nagiot pasu-pasun na hita jala gabe benon na jolma na tibbo. Atong damang dainang. Buhado tutu di salilingon ngolutta. Nung nga jolma na paru dirita hita manang. Nung nga jolma na serep marroha hita molodang dope o matikina. Taparu madirita manang tapaserep marohata asa dipatibu Yesus hita. Martang yang mahita. Maulay ate badiho ali Tuhan ala nung nga sikop hubigi hami hatami. Ho naman dok napatibom muro sude jol mana persia tuho ima naolo pauru dirina. O ali Tuhan nami tikion martangi yang hami tuho. Ajari mahami huhut asaulo hami pauru diri nami. Serep marroha asa hujalo hami jajimi ima napatibom mu hami siala asi dohot holong neroham. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang jala mandok moleati hami tuho. Amen. Moleati bahaya munang dainang siala nong sikop di bagi hamu hatan itu hatta di hati haon. Sampai to napajumpai tamu se di minggu nanang ro. Tuhan Yesus ma mama sama suhita saluhutna.